Deci, Lico, cum să obținem? Lia, cum să... Ce e Lia? Nu știu, dar e la mază. Prieris. Ai în împăjurii să-mi crezi la Lia. Vestilia și-a crezat în Lia. Ai, te-ai aici făcut prieș. Da, la asta nu fac. Dar kaip baisu ten atrodo vėjas tave pučia. Laiptelį į viršų. Nelipsa? Lipsa. Ir viduj. Tada aš tave nupatins, kad užmės. Į neaišku, kam čia buvo pastatyta. Ypač atgal lipant. Lipiau. Kuk, gegutė. Vyturėlis aš? Aha. Kaip ten sakė buvams? Vyturėlių pabūkite, dar kažką ten. Nu, aš sitėpsim į viršų. Na, jau ne, aš bet aš jis tai nelipsiu. Tai kad aš gerau. Nesutinku. Ajo. Ir... Pasistengti. Nu štai, ir viršus. Ir sartė.